Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, terima puja pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah selalu geupeurintah geutanyoe untuk takeureuja peue nyang ka Gobnyan yue dan geutham geutanyoe buet-buet nyang geularang oleh Allah. Kemudian, rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geukirém bak kubu Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, marilah dalam kesempatan nyoe, nyang bahwa geutanyoe selaku hamba Allah nyang singoh pada uroe kiamat, teutap lam salah saboh dua jalan. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir, kheun Tuhan. Ha, singoh saboh peureuti lam syeuruga dan saboh peureuti singoh dalam nuraka. Nyoe barang ka teuntée. Nyoe nyang hana teubiet-teubiet lé. Jadi, nyang tamong lam syeuruga hana teubiet lé, dan nyang tamong dalam nuraka sa'ir, itulah ureuëng-ureuëng kafé, nyoe hana teubiet lé. Maka dalam hal nyan, pakriban masalah brat singoh masalah watée geupareksa uleh Allah uroe kiamat, bak teumakot geutanyoe akan geupeuleueb uleh Allah lam nuraka, sebagaimana saboh hadis Rasulullah, "Idza kana yaumul qiyamah, yuqaful abdu baina yadayillahi ta'ala, fayu'ta kitabuhu wa yajidu fihi sayyi'atin katsirah, fayaqulu, 'Ilahi, ma fa'altu hadhihi sayyi'ah.'" Singoh bak uroe kiamat, geupeudong uleh Allah hamba Gobnyan antara hadapan Allah. Lalu watée geupeudong, fayu'ta kitabuhu, lalu geujok buku jih, buku nyang geucatat uleh malaikat Raqib dan Atid. Ha, geutanyoe tieb ureuëng nyang ka balek, bandum geukirém uleh Allah dua droe malaikat, Raqib dan Atid. Raqib nyang tuléh ata gét dan Atid nyang tuléh ata brok. Nyoe kheueh buku nyoe singoh, fayu'ta kitabuhu. Watée geubangkét nyan singoh geujok buku nyan. Wa yajidu fihi sayyi'atin katsirah. Lalu watée geujok buku nyan didapat uleh hamba bunoe dalam buku nyan ata brok nyang cukup le. Le that ata brok. Watée le ata brok, fayaqulu, jikheun lé hamba nyan, "Ilahi, ma fa'altu hadhihi sayyi'ah." Hana lôn keureuja, ya Allah, ata brok-brok nyoe, peubuet ka meutuléh lam buku dum nyoe. Nyan singoh geuingkar rupanya, geudawa. Le keureuja i donya, singoh meudawa ngon Allah. Hana lôn keureuja, ya Allah, ata brok-brok nyoe. Lalu fayaqulullah, geukheun lé Tuhan, "Inna li syuhudan siqatin." Hana peue meudawa kheun Tuhan. Lôn na saksi-saksi nyang keupeurcayaan. Saksi-saksi nyang adil, nyang peurcayaan. Watée kheun na saksi, fayaltafitu ila yaminihi wa shimalihi, lalu geupaleng hamba geukalon siuneun sigoe, soe saksi. Wa shimalihi, geukalon siwie sigoe, soe saksi. Meusidroe hana leumah ureuëng. Ha, geupike ureuëng teuduek iréng nyang ék saksi. Hana leumah, wie uneun hana leumah. Walam yara ahadan minasy syuhud. Lalu hana nampak meusidroe pun saksi-saksi. Sidroe geupeudong dikeue Tuhan inan. Meupeugah na saksi kalau wie uneun hana leumah ureuëng sidroe. Fayaqulu, "Ya Rabbi, aina syahid?" Watée ceungeuk hana geukheun, "Ya Allah, pat cit saksi?" Faya'murullahu jawarihahu bi an tusyhida alaih. Geupeurintah lé Allah bubena anggota-anggota bak badan geutanyoe. Rupanya saksi langsong tuboh geutanyoe, kon ureuëng laén. Bubena jawareh-jawareh, anggota-anggota bak badan geutanyoe, bi an tusyhida alaih. Diék saksi lé anggota nyan mudarat ateueh geutanyoe. Ha, fatusyhidu, lalu diék saksi lé anggota nyang phon-phon that, fataqulu udhunani. Ha, nyang phon that dikheun lé dua boh geulinyueng geutanyoe. Inna sami'na wa alimna annahu qad amila. Kamoe nyoe ka kamoe deungoe, nyang kheun geulinyueng, dan ka kamoe teupeue nyang bahwa hamba nyoe na dikeureuja ata brok-brok nyan. Ya, geulinyueng nyang ék saksi nyan. Na ideungoe ata brok-brok nyan. Wal ainani, kemudian diék saksi lé dua mata geutanyoe, inna qad nadharna, diék saksi lé dua mata, kamoe na meukalon, ya Allah. Nyang brok-brok jih watée keureuja kamoe na meukalon. Wal lisanu ana qad qultu. Keumudian lé lidah dikheun cit, lôn na lôn peugah lagée nyan. Ya, teukeudi ata maksiet kadang meuupat-meuupat. Ya, teumaki-teumaki, teunak-teunak gob, meunyoe nyan maksiet, dikheun lé lidah, cit na lôn kheun lagée nyan kheun lidah. Wa kadza yadani wa rijlani, begitu pula dua boh jaroe, dua boh gaki, inna fa'alna, kamoe na meukeureuja. Ha, meuteue tacu ata gob, na tapoh gob, dikheun lé jaroe, cit ngon lôn disok. Dikheun lé gaki, cit ngon lôn diareuen ijak keunan. Kamoe na meukeureuja. Meunyoe na meuzina, wal farju ana zanaitu. Meunyoe meuzina jikheun lé parot geutanyoe, cit lôn nyang lôn meuzina, ya Allah. Fayabqal abdu mutahayyiran, lalu hamba bunoe geupeugah hana geukeureuja meusaboh, ka teudong tahe ganteue. Ka teusangak-sangak inan, lalu geupeurintah lé Allah. Faya'murullah bihi ilan nar. Geupeurintah lé Allah, hamba bunoe boh kah jak bluh lam nuraka kheun Tuhan. Ya, lheueh tameudawa ngon Tuhan tapeugah na saksi bak anggota tanyoe mandum. Lalu bak watée nyan na soe cit bantu mantong. Ya, meunyoe beutôi-beutôi ureuëng meuiman, fayadhaharu min ainihil yumna sya'ratun wahidah. Lalu lahé bak mata ureuëng bunoe siblah uneuen, siôn bulée mata, siôn. Tasta'zinu minallah an tatakallama, ilakée idhin lé bulée mata siôn, "Ya Allah, neuidhin lôn keuneuk peugah haba siat." Ya, bulée mata. Ya, hana roh ék saksi bunoe dalam brok ureuëng bunoe, bulée mata hana roh bunoe, ilakée bak Allah, "Ya Allah, neuidhin keu lôn, lôn keuneuk marit siat." Faya'zanullahu laha, geuidhin lé Allah bak bulée mata nyan. Fataqulu, lalu jikheun lé bulée mata, "Ya Rabbi, alasta qulta, ayyu abdin aghraqa sya'ratan wahidah min ajfanihi bidumu'in ainihi min khasyati illa anjaitahu minan nar." Ya Allah, ha, jikheun lé bulée mata. Alasta qulta, droen kon na peureunah neupeugah. Ha, jikheun lé bulée mata. Kon na neupeugah, peureunah neupeugah. Ayyu abdin, barang mana hamba, aghraqa sya'ratan wahidah, nyang ka dipeubasah siôn bulée mata, min ajfanihi, bak keulumpuk mata jih, ngon peubasah ngon ie mata jih nibak teumakot keu Droen. Geumo rupanya watée teumakot keu Allah, diteubiet ie mata gobnyan, basah ie mata nyan bak bulée mata. Droen na neupeugah, nyan bulée mata nyang ka basah bak jimo teumakot keu Droen, keucuali nyang na Droen peugah, ya Allah, anjaitahu minan nar. Droen neupeugah, neupeuleupah ureuëng nyan nibak nuraka. Kon na neupeugah, ya Allah, beuna. Teuma Tuhan kon tuwoe, hana tuwoe bak Tuhan. Tapi keuneuk peuleumah, nya padum na takalon, rayeuk that rahmat Allah. Ha, adak marit bulée mata bunoe iradah Allah. Ha, bèk pike Tuhan ka tuwoe, oh ka tuwoe Tuhan, lôn marit hana tuwoe-tuwoe bak Tuhan. Iradah Allah geupeumarit bulée mata, jeuet tateupeue padum yum ie mata nyang jiteubiet teumakot keu Allah, padum yum. Ha, keunan neupeugah, "Ya Allah, siun bulée mata nyang jiteubiet jimoe teumakot keu Allah, droe neupeugah neupeuleupah bak nuraka, keunan ya Allah." Lalu fayaqulullah, "Bala." Geuteu'oh lé Tuhan, "Na, na," kheun Tuhan. Fataqulu, maka jikheun lé bulée mata nyan, "Ana asyhadu," meunyoe na ya Allah, lôn ék saksi bahwa ini hamba nyang meudosa, sunggoh ka jipeukaram lé jih lôn, kheun bulée mata, siôn nibak teumakot keu Droe. Na jimoe ya Allah, bak masa lam donya teumakot keu Droe, basah lôn. Ma Droe ka neupeugah neupeuleupah nuraka, lôn ék saksi nyoe keuh lôn, kheun bulée mata. Nyang jimoe nyoe jiteumakot keu Droe, basah lôn. Lalu faya'murullahu ta'ala bihi ilal jannah. Geupeurintah lé Allah, boh ka kheueh, kheun Tuhan, jak tamong lam syeuruga. Nyan ngon dibantu lé siôn bulée mata. Jadi pakriban takheun meuhai that bak geutanyoe ék teubiet ie mata bak teumakot keu Allah. Meuhai. Ha, geupeurintah lé Allah, boh jak tamong lam syeuruga. Lôn ka lheueh meujanji Tuhan meunan, lôn hana lôn bah janji. Ka kheueh ureuëng bunoe maksiet cukup le, taheu ureuëng laén. Peubuet sigam nyan lam syeuruga jak tamong jih maksiet cukup le nyan. Taheu ureuëng laén. Jeuet bék taheu, fayunadil munadi, geuumum lé malaikat nyang umum. Peue geuumum? Ala, beutateupeue lé gata bandum beuh, bahwa si pulan nyan aneuëk si pulen, sunggoh leupah jih nibak nuraka, gara-gara siôn bulée nibak keulumpuk mata jih nyang jiteubiet ie mata bak teumakot keu Allah. Nyan gara-gara leupah jih. Nya, jeuet bék taheu ureuëng laén, pakon ka lam syeuruga ureuëng nyan. Nyan bagi pengumuman lé Allah. Geupeurintah bak malaikat, nya, si pulan aneuëk pulen nyan leupah bak nuraka, gara-gara siôn bulée bak keulumpuk mata jih. Nya, bak jimoe bunoe, bak teumakot keu Tuhan. Jadi, nyoe dum brat masalah azeueb singoh nuraka, mangat peue tapeuleupah nyan. Nyan antara laén ngon peuleupah bunoe, keuleubihan taraweh teungoh malam 15 Ramadhan, malam nyoe. Ureuëng taraweh malam 15, geulakée amphon keu gobnyan lé malaikat-malaikat, teumasok malaikat nyang mé aras dan malaikat nyang mé kursi. Berarti nyoe salah saboh takalon untuk peuglah singoh uroe kiamat. Keumudian malam singoh, malam 16 Ramadhan. Ha, geutanyoe ka trok bak teungoh, malam teungoh mulai trôn tanyoe. Ha, malam 16 Ramadhan, ureuëng taraweh malam 16 geucatet lé Allah. Peurtama-tama gobnyan leupah daripada nuraka. Nya tabunoe. Ya tabunoe hamba bunoe han meungaku sagai na salah. Nya rupanya deungon keuleubihan taraweh malam teungoh, ha, leupah gobnyan nibak nuraka. Dan ahli leupah, dan gobnyan leupah sigoe teuk untuk tamong lam syeuruga. Jadi glah bak nuraka, gobnyan tamong lam syeuruga. Nyan ngon keuleubihan taraweh malam singoh. Ya, rupanya nyan antara laén. Ya, meunyoe hana nyan keu lagée bunoe, item teubiet ie mata bak teumakot keu Allah. Ha, dan teumasok keuleubihan taraweh tanyoe malam singoh. Keumudian seudeukah ikhlas malam baroe, malam 14 Ramadhan, beurjumlah 3.203.000. 3.203.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.